a bridge bonai hedi ho, labangso bridge kebonai. Jo, lang theng ong lo jo. Don atum jo, non ta langsan sipin jo, halai jo, kena hok jo. Don atum dak lom seri side lang jo, camp side lang lake nelitum adolong. Jo, camp side side lang jo, camp chipri bang. Guys jo, avepin hem lo ta jo, chidon chidon jo. Hai do bai me set an jo. Lang selo jo. Camp di palen te lo puna ke. Langmepik bo. Tombu palang ni seng. Participate bang nanglo, terak melo. Pai beda lo ke yo, ke phone ning ang de kok lo. Ave an pichon pichon cheplang ne jo. Prat lap lo. Aling bak lap ale lamso li. Angton plat lap le ya, lang te lang lo. Tanglo ban velo sap o kangtui muchot la ta kanglum pon non, lang nangthe bom lang ya. Non si lang the bom lang. Camp chikem ring tilo lo chijinso meme le ya. Hanve hem pangreng ahormu do-an chevan nanglap. Rongker dam tovar ta jo, lang ta lang lo cha, Rongker hem ta. Lum jap nang ton masi jo. Son camp si kem nanglap lo sop ta alin ta jo, dak lom bang inglum o ilang. Pulai jo ke inglum lap lo jo. Guys, normally pini ba sodak alam lalo, kopi apotsi lang the ran ma pote nangtum details paklang pon non, neli lake main road mate four way along dolo, Den Arong ahavar lo la, Den Arong abojar adung dolo, jasemet pen paklang pon pom. Kopi apotsi lang the ran ma penang ke lapen bar bar lang the ran ma lapen ke labangso lang kethe ta over access det ma pulotangte nangtum details paklang po kopi koson ma tame neli non do jo la RCC bridge along do, lasi non neli back pen paklang pon nangthan pon pulotangte. So, a bridge bonai hedi ho labangso bridge kebonai si, arlo abang hedi la mosola labangso ke mix tang amosola kepaklo pen ajok lapen ke adim abang jo tovar abang bihek lo jo, adong bihek lo jo, ajam bihek lo. Laso ajoine si mane jasemet pen labangso over attack re lo dak abang hedi anke adim abang menmen san phidun edet det amatsi hedi chi stock re chi stock re si labangso lang the nangkok lo jo. Neli details paklang po, po pen sitame paklang pon po. Lake RCC bridge lo jo. La Den Arong mate Dongmukak pen kevang lake Purcheng arong. Adim masa dong masa chive jo don atum jo. Jo. Ajam bihek jo. Ajam bihek chot arum ta bihek. Anke labangso adim ke lason son adolong ke hedi jo. Jasemet pen RCC bridge ke hedi, pahini bonai nangji la-an angdeng lo ladak ke. La-an lo pulotangte, kesung abang kom pon po lalo. Details paklang po lapen hapu aphrang nang sitame neli paklang pon po. Aphrang nang ta paklang pon non. La-an angdeng lo jo non. Jasemet pen hedi. Labangso ajoine si lang kethe rat lo. Lasi prapjin pen sorkar atum labangso abang laso adong abang kepathe tangji aphansi nelitum ahin pen sitame choningri ponlo. Lapu-an akeng ke apir the pen lo. Lapu ke nathi chingpen pring lo. Alang abang dam un-edet lo. Non abang pe pakreng lo, non bojar adung dolo neli jo. Jo, alang abang chingpen pring lo jo. Alang abang kedam abang kom hek lo jo. Alang chingpen pring lo jo. Details paklang ponlo jo. Lapu alang ta pu pirthe ta avelo, inglum lap lo. Lamso kanglum eli non neli paklang pon doji, penang an kanglum non anta sanse pin lang pini pen an ke nithom niphli an lo jo. Jo details paklang lo lake Den Arong abojar lo jo, labangso RCC bridge along lo. Jasemet pet ke, lang kecheteng plak pen nelitum anat nangkanglum ik ret RCC bridge lo jo. Paklang ponlo don atum. Paklang ponpo details laso alang ajoine lo, main abang ke la cheteng plak ma hedi lang abang damdedet lo lalo. Lasi pu arlo sitame paklang ponpo don atum. Jo. Hai do bai me set an jo. Sok si video ason lo. Lang esan hoi lo angkol ve nangtheli lo. Do thai ve le po jo. Hem to ke jo obostha avepin pin lo. Lang kethe nangkanglum si jo la-an la asin do chen lo ke la-an lo jo. Jo, hem arlo to ke jo, obostha ave pinpin jo. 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 Access det jo. Hai ke bai thai avelo anta non ta lang sansi pin lang, lang dopik lang ta. Jo. Hem ke obostha ave pinpin jo. Angton pi masi avelo ti guys, mane la-an lo. Kopi apot ma te alam pen neli paklang bom hedi labangso apotlo. Lang abang cheteng plak plak ma hedi la masi lo. Alang abang dam un-e-det lo. Son tu lang kesanse jo ta dopik lang, non kesanse jo ta neli paklangpo. Jo lahai jo ante jo. Jo lahai jo sanse pin lang non ta jo. Jo. Tove ta ek bar nangthe lo, bonta santhudet lo he. Non abang angko jo kethe thu lang jo. Jo, lamso li jo. Pi apot ma pute la mo pen neli pubom hedi labangso a-problem apotlo lake. La four lane along hedi aphrang ladak culvert do lapen ke lasonsi kaprek kaprek asoso a-bridge soso sa do lahai ta phangno-etlo mati di. Non ke RCC bridge akethe bonai ma labangso arum abang mane pangdai hek ma hedi adim abang jam pabi hek ma ke lang abang chi stock relo dang abang. Ke nelitum abang ke nanglum-et ti alo. Do thai ave pinpin lo guys, lasi paklang bompo rong jo tame pom ma lo. Oh guys, jo ave pin lo hem arlo ta jo chedon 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 lo jo. Non la pacheklam prui lisi lo masap so ta jo. Lahai jo ta chingmi thu prui lo non. Klo lap lo jasemet hedi jo la arum jo ta ave pin lo jo keng ba chiklo het lo jo. Nghan thai lo. Sok iphit me lo la anang deng lo jo. Obostha ave pin lo sok ta cham lap lo avelo. Hapan mati ho la sonsi sok cham chedetpo jo la-an lo ave pin lo. Dui din tin din angbong hedi la ali lok lo do, laso ali lok hedi la tikim ren lo laso kadokave sitame hedi dak si do ren ran lo. Non abang ke jo sok chete saide saide lo. Tove ta lang nangthe pubon pu kamatha so le lang ladak hedi seta lang abang nangthe thedet lo. Anke ning samjin lo non abang ke. Tame puthek thelang non ta arve nangjangsil bom lang jo. Anke sok te jik ta jo. Anke non ta chian thu bom lang. Puna tame lo relief camp system lo la tovar si palem det lo. Non mati chipri si ong lo. Tove abang arve nangjang avedet ma hedi masap so. Hem abang si chedo ram riti lo chesalok ma hedi. Non details ave pinpin lo arum ke hedi. Non ta hala apu aber nat abang ke hedi kanglum lok lang ta neli paklang kangpo. Kenahok jo. Non tum dak lom si relief camp son dolo. Non ne chipri at lo la longhong ta terek pon abang bilang non ta. Lahai jo ta sok saide lo lahai ta hapu ta sok saide lo hapu relief camp lang jo. Lahai jo camp chikim saide lang jo. Si paklang pon bompo. La nelitum arong lo. Jo lang the the pi lang thep abang ave pinpin lang lahai sitame jo. Kulat an ta avelo jo. Jo camp saide saide lang jo, camp chipri abang ave pinpin lang non ta hedi. Lasi jasemet pet mo pen neli paklang bom. Jo lahai jo ta inglum lap lo. Halabangso RCC bridge ajoine si lapu-an kesung keboi nang lo. Jo. Lamso li jo pu-an ta sok chete saide lo jo. Obostha ave pinpin lo lasi kadokave sitame video share po si ning chethe lo. Lahai khan lo jo halahai jo ta camp saide lo jo. Camp saide saide lo jo. Don tum jo non ta lang sansi pin lang jo halahai jo ke lang sansi pin lang non ta lapu lom abang ke halapu aphrang abang ke san-et lo. Nelitum nana size abang san-et si ong lo. Jasemet pet pi apot ma pute mo pen neli paklang bom jo lake rat pukhuri lo. Rat pukhuri tame lang tame ingbak lap lo non abang ave pin lo. Kopi apot ma pute mo pen neli paklang mati hala RCC bridge paklang-et lo kadokave aphan sitame. Labangso RCC bridge abang jasemet pet lang kecheteng pet pen ajoine si lapu-an kesung kepho nang lo nelitum ladak arat abang ke ho. Lake Hajar Rongpi rong along lo. Lasi jo room api mate longhong pin enta angtan si van nanglap lo non ta lang thep thep pinpin ang camp saide lo halahai jo camp saide lang jo. Details paklang pon lo. Lasi kadokave aphan sitame pachini pon lo pini abang jo obostha ave pinpin lang. Lake lahai jo kreng abang ave pinpin lang. Peri chete saide lo. Obostha ave pinpin lo jo. Hormu hai ta ave pin lo jo. Lamso kali lo. Lahai jo sansi pinpin lang jo. Jo, sansi pinpin lang lahai jo sitame jo. Lang thepik lang jo lahai jo ta jo. Lake aber jo lo nelitum lamang san hoi lo dak lamang sansi lang. Lapu-an angdeng lo don tum jo paklang pon lo jo. Non ta sansi pinpin lang jo. Paklang pon lo. Jo hormu hortar sitame jo pin nang ano hormu ke chevan nanglap lo dak si. Jo. Bridge pen danglok angton lo. Hormu do-an ta ave pin lo. Jo. Kitap an pin an kanahok dolo ya. Saide lang jo, camp saide lang lake nelitum adolong abang lo. Dak malom ni ke la-an alang kethe. La-an alang kethe ta damplot thulang. Ta hala abel ke jo, obostha ave pin lo jo ke damplot lang jo. Langthe-o lang ta non ta jo. Non ta langthe-o lang. Lapen dak bai gari bai pavang longledetlo jo. Athe pu ke monit camp chikimdun dopik masi la matro bike ma bike damvong chalo. Gari kethe pavang longledetlo rangchek lo. La-an angdeng lo non atum jo. Details paklang pon lo jo. Lapu-an do lengthor lo. Don atum kadokave sitame share non video sitame lake nelitum RCC bridge Hajarongpi arong la Kangthilangso kedam atovar labangso adim si dolo. La details tangthan pachini ponlo, lasi kadokave sitame video share pop si ning kethelo. Nangtum si kanghon kangjinso do pulo tangte video sitame share non lapen rat aphan kachinghon do pulo tangte nangtum pachethang non, la-an chotlo. Don atum tangte pini ke la-an chotlo, lasi next tangte nangpaklang ponthu bompo. Non jasemet pet ke neli la-an si paklang pon chotlo. Kardom don atum.